Nos ta kuminsá fout kaba. Pasobra einan kaba bo ta bezig ta externalize bo beauty. Bo ta bezig ta externalize kon bo ta suppose di sinti di bo mes. Pasobra pakiko bo tin ku warda hendenan bisa bo of hendenan ta di akuerdo, nan disidí ku bo ta bunita pa bo sinti ku bo ta bunita? Kiko hendenan tin mee te maken ku bo feelingsnan? Dus, tur kos na manera ta kon bo ta pensa anto sinti di bo mes. Mane si abo disidí awor aki ku abo ta bunita, bo ta e beauty standard, bo tin tur e kosnan ku bo ta desea, bo tin e boka perfekto, e kara perfekto, e kabei perfekto, e mirada perfekto, e body perfekto, e koló perfekto, e forma perfekto, e tekstura and all of that, Kiko kiko hendenan ke por bisa bo? Kiko hendenan ke por hasi pa bo? Nada. Asta si nan ta di akuerdo òf nan no ta di akuerdo, it doesn't fucking matter. Pasobra for e momento ku abo disidí di ta di akuerdo, kiko restonan di hendenan bisa no ta importante, e no ta ni bai matter.